Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aijja onorar muúntu kessú zoruriya báiyaindor mocuwara loiyóre aiccí. Aijja añí hono eddúrot tokkar manúic no, añí hono ettor dóñr manúic no, añí báiyaindore hámaka bonai di faijjum. Am bonato óiye de báiyain inore bonai di faijjum. En buli hono hotá no. Allattún rahámot gorá foribó tará dunú báiyor uore. Toi ore Allaye sailé bonai di fare. Kucíc gorí ettú kucíc gorá foribó. Tóile añár video gán zedún báiyainde fúniba, edún beggúnor age Allar cúkuriya, ar baade báiyaindor beci cúkuriya. E video gán fúniyóre mastor Johar báiyor átot adde, Robi Alom báiyor átor mazé zaiyóre zettún no fosé, ettún foijjonto onora share goríba, onorar hók. Bangladecór muhajir kempottún mastor Johar Balohálittún. Toi Malaysiar mazé táke de añárar bái Robi Alom bái. Tará duwá báiyaindor bútore ekkán am bonot óiye de yián hánor mazé hóbor aiccé. Honikiyé añáre goijjé de yó no, rifut goijjé de yó no, ar añí rifut ín modin añí onoráre endilla goríyóre gorí faijjum de e manúic no. Allaye añáre zeddúr niki toufik diyé, eddúr loiyóre añí ki gorí faijjum de, onoráre milamici gorí dibálla kucíc gorí faijjum de. Tóile ér bútore añár bái Robi Alom báiye mastor Johar báiyottún 1 bosór foijjonto fonná foijjé, tará dunúa fúañijjar nam goríyóre. Añár bái Robi Alom báiye de leda táke de, leda accíl de, rifujir kempot, ódode muhajir kempot. Ehón Malaysia aiyóre, zehón fonná fori no fare kualor na accíl, ére Malaysia aiyóre añárar mastor Johar báiyottún 1 bosór foijjonto fonná foijjé, fonná foriyóre kessú elóm wagera nizor dilor bútore loiyé. Elóm no tákile sók andá. Zeén niki manúic uggwáttu hana asé, hotá no fúne. Íbare hana asé buli no dóre. Íba nafang dóre. Manúic uggwáttu zuban asé, íbaye hotá hoi no zane, buk hoó de íbare. Sók asé, rasta no deké, íbare hoó de andá. Tóile e no endilla óile elóm hoó de yián duniyar uore, duniyar uorolla yó, akérotolla yó, halal adde háram foriso gorí fare de, eddúr elómore foriyóre cíkon na, fórose ain buli hoó. Toi yíanolla mor bái ain, añí Robi Alom báiyore yían hoiyúm, ar mastor Johar báiyore yían hoiyúm, onorar bútore ziyán niki am bonat óiye. Thiañ foicá hodin hamaile fa, ijjot hodin thiañ dile no fa. Mastor Johar báiye Robi Alom báiyore fonná foráiye, tóile fonná foráiye de onor uggwá ustaz. Robi Alom bái, gom gorí kiyal gorí fúniba, iín koumor bútore fitana no tón sa. Maa bafor saman buli hoór, ustaz hoó de íba. Ustaz hoó de íba maa bafor saman, maa bafor loi naharmani goille de, ustazor loi naharmani goille. Ustazor loi naharmani goille de, maa bafor loi naharmani goille. Tóile yíanolla añí Robi Alom báiyore e hotágan hoiyúm, tuñí 5-6 mac foijjonto hoibar age age 100-150 mace thiañ di félaiyó. 5-6 mac foijjonto, 6 mac foijjonto thiañ tuñí no do. Bangladecór muhajir kempot zettór elómdar óibo goi, hodún thiañ hamai faribó, ar femili ekkán hondilla gorí salai faribó, yián añára onora beggúne zani. Bára ractóror racón hái baade dó añára onoráttu Malaysia foijjí de kiyólla, éçe añárar hána horos loi, añárar femilir horos loi no fusár de yíanolla buli añáráttu Malaysia aiyóre aziya añáráttu ham gorá forer, ham goríyore éçe dile ódde beçi báinde ódde añáráre no kula. Ekkán uddúa kér uddúa kina no fore de thaimot uddúa. Tóile endilla obosta óile añárar bái Johar báiyottún ódode endilla no kulaibó de endilla manúic no ni. Íba honó media háitte zai no faribó. Thaimorore. Kiyá fonná foijjé de dala. Fonná foré de mastor bone de endilla manúic loi uggúa maiyafua loiyóre fon. Ham horos loiyóre, gaa loiyóre. Tóile endilla óile añárar Robi Alom báiyottún e hammánottún ekkána gorí giya gorá foribó de, ó aññí de 600 thiañ, añár 6 dinor hamani. Aññí Malaysia así, aññí 6 dinor hamani. Aññí ek dine 3000 thiañ hamaidde manúic. Malaysiar thiañ zodi aññí 100 thiañ hamailé, Bangladecót 3000 thiañ. Aññí 3000 thiañ hamaidde manúic. Aññí 6 dinor thiañ di kiyá no faittám, uggúa mastororé, uggúa ustasoré. Aññí ar ekzonoré uggúa duk fadde maincóre aññí zodi hórat dileyó, zaibói de eçé. Añár uggúa ustas, aññí fonná foijjí de, añáre elóm cíkaiyé de, rasta soúge no dekír de, endilla soúgore fon goijjé de, hane no fúnir de, endilla hanoré fúni fan goijjé de, zuban hotá hoi no zanir de, añáre hotá hoi zana faiyé de, endilla uggúa ustasore ki aññí 500 thiañ no diyóre nahár mani goittám? Yían dilot aní óile Robi Alom báiyottún tuñí 600 thiañ far, éçe 500 thiañ di, 400 thiañ di manai faittá de hamor mazé, ehón ek báiyor dil ek báiye hóraf goijjó. Te yíanolla bóli Allar waste, Allar waste ek báiyor dil ek báiye no báñgiyóre, Robi Alom bái, tuñí mastor Johar báiyor, tuáñr ustasor foicá tuñí Allar waste adai gorí felo. Allar waste. Kiyá tuáñr górot to ódode tuáñr báiyain ó alem asé. Ar ekzonor hók hoónor mazé hoddúr lafadde gunári, yían onorá ódode zanibá de éçe bútore. Añáttu aró bicí de gorí zanibá de éçe bútore. Tóile yían zanilé uán tuáñra zeén hotá said goijjó, mace 100 thiañ, yíanor mazé yían Johar báiyor hók óiye. Johar báiye zodi maf no de de zodi óile, kal kiyamotor maçor mazé íbar hókolla bóli tuñí zedún neki ham goríba goró, édun hamottún tuñí marum óiyore, ubar hókor tole tákiyore, tuáñttún íbar loiyore, nalem óiyore, hámaká honókkan gorá foribó. Éçe to. Ar éçe thaim failé na. Kal kiyamotor maçor mazé añára thaim failé na, thaim no faiyúm. Zaré zikká order goré, ikká zagói foribó. Jahannamor fáisala óile jahannamot, jonnotor fáisala óile jonnotot. E duror mazé añárattú zagói foribó. Tóile yíanolla bóli, e yíanor duniyar uore añára bacái gorí háiye meri, 500 thiañ, 1000 thiañ, 10,000 thiañ loiyóre. Zar hók te zodi maf no de de zodi óile, honó hálotor mazé ki no goríbo? Allaye yó maf di no faribó. Te yíanolla bóli aññí añárar Robi Alom báiyoré aññí hát zor goríyoré maf saiyóre Johar báiyor fokkottún. Aññí onoráttu maf sai duní báiyottún. Onoráttu ziyán niki, zedún niki, onoráttu mate bule hotábattára loi ambonat óiye, iín beggúnolla, iín beggún aññí goijjí de yían báfiyóre, aññí onorá duní zonottún hát zor gorí maf sai, onorá faille ek báiyoré ek báiye maf diyóre. Ar Robi Alom báiye onor ustasor thiañ adai goríba bóli añár video gán fúniyóre, one adai goríba bóli aññí beca beci acá ummed gorí tuáñrore. Ar tuáñr foto ókkol saiyóre beci kúci lage, tuáñr siyara mubarokottún eén ekkán bála nur, nur mikká siyara fúçe, tuñí endilla ham goró de endilla manúic uddá noó, eén lage. Tóile yíanolla aññí tuáñr ahala loi, tuáñr abas loiyóre, tuáñr siyara loi, aññí tuáñre beci izzot goríyoré, rahám goríyoré, aññí e hotá gán hoóir, onorá faille ek báiyottú ek báiye maf saiyóre, ustasottú honó maf saá no foré. Cágirottú maf saá foré de. Robi Alom báiye ziyán niki goijjó yíanottún one zendilla gorí faro, endilla gorí buzái buzáiyore, hoóiyoré, onorá milamica ói zagói, íbar hókkan íbare adai gorí felo. Kiyá elóm hoóde yián boro zinis, elóm íbaye tuáñre diyé de tolla tuñí faiyó de. Íbaye no dito tuñí no faitá. Anoile íbaye tuáñre e uggúa diyé, e faiyó. B diye B faiyó, D diye D faiyó, C diye C faiyó. Kiyólla? Íba e ustase diye de tolla faiyó de. Te yíanolla bóli añí onorár fokkottún uggúa mazé hále dhoóñr óile dhoóñr óilam, sóñço bái óile sóñço bái óilam, Allar waste, Allaré saite, añár hotá gánor mazé onorá rakíyore duní báiye bonot ói zaiba bóli añí acá ummid gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre saiyé de yíanolla beca beci cúkuriya. Ar muúntu noya noya bidiyo ókkol saite mone óile añárar cenelore subscribe, like, share ókkol gorí.